Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Katapusan kita karon nga adlaw sa bulan sang Pebrero 29 tuig 2020 nga presentation. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga mga impormasyon na kagbalita karon nga aga. Aksyon Hotline! Ginauptan kita sa technical side ni Aksyon Henry Spulgar, backup taman si Aksyon Elry Dutilios, ka Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon, checking in, nagatambyaw kita, good day sa taran-taran nga mga ka-aksyon naton nga nagatutok na hindi lamang on air, kundi online. Aksyon Hotline! Ang pati na sa online, pwede ka mo dira magka-monitor, gumayara ka mo sa internet connection sa YouTube kag Facebook. Available, kag inyong mabatian ang Aksyon Radio Bacolod. Pwede nyo mapahibalo ang inyong mga himata kag mga paryente, pamilya nga to nagatrabaho abroad. Aksyon Hotline! Monitor sila kag may available dira nga chatroom nga pwede gid padalaan sang ila nga mga mensahe. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe, pero kung wala ka internet connection, wala ka sang Facebook account, worry no more. Pwede ka man makapadala sa inyong mga mensahe diri sa aton sini nga text hotline 0938225017. Again ang aton sini nga text hotline 0938225017 sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, nadayon gid, no? Karon nga aga or kahapon ang pagpasaka sang kaso. Batok iya sa opisyal sang CIDG. Ngati ko magambal ka CIDG, ga-expect ang tao nga puwerte ang performance mo Makon mo Criminal Investigation and Detection Group Commander in Bacolod City. Pero ginpasakaan sa kaso kapon extortion. Aksyon Hotline! Sa headline number 2, sa 33 ka magkapulisan sa BCPO, agin deputize ang LTO, sano mag-aumpisang ila operation, nanugin ang mangin papel nila sini sa mayor nga mga dalanon. Aksyon Hotline!
tinano bangod sa pag-deputize sining BCPO, ano ya ang maging trabaho na sining mga traffic enforcers, kag ini bala ang 73 din ni naghalin sa mga police stations ipamtang ini or mag-augment sa taga-TMU. Action Hotline. Sa headline number 3, kudita kuno sa Kongreso nga nagwa ba lang nga balita kapag plano nga ikudita ang liderato ni Cayetano sa House of Representatives. Hindi kuno matuod. Action Hotline. Kag-update kita karon sa COVID-19 sa Coronavirus Disease 2019 sa din ati may ara sa mga report nga nagluwa subong nga muning gusto tay baluon kay atong ginamonitor sa Cebu nga mga Koreano may mga report iya nga hindi sila malocate kag daw din naman sila way may baluan kundi sila yung nagkaladto. Action Hotline. Hindi nila uglahog kag hindi ini dapat pagpabayan. Bangod nga may ara sa karon sa mga panibag-o nga mga reports nga naguluwa, if you notice no kag ang pinaka-latest subong kon parte sa COVID-19 no nga balita, kita nyo bisan ang World Health Organization may ara mga update subong mga development subong again pagwa bilang kabahin sang panibag-ong advisory nga ginambal sa World Health Organization very high, no, very high. Suno sa ila, ang inapandam na sa World Health Organization kung coronavirus ang paghahambalan. Ang mismo nagpalayag sini. WHO Director General nga si Tedros Adhanom Ghebreyesus. Very high kuno ang advisory ang ginapagwa nila no, sa sining sa isang balatian. Action Hotline. Tiya monitoring sang WHO, masubra 50 na ka mga pungsod ang apektado sang COVID-19. Tiding kakita sina nga ang mga nagkanamatay, mga 3,000 na iya. Sos Mariusip, daw isa na ni ka barangay, isa na gani ni ka munisipyo kon gagmay nga munisipyo diri sa Pilipinas. Action Hotline. Sa mga 4th-class municipality, galing ti amura, no, ining number of mga nagkalamatay of fatalities, kung ang taon mo, no, halos sa kabanwal nito, sa gagmay nga mga banwa nga ang populasyon, balang ka-jutay. Action Hotline. Hindi dapat nga magatag kumpiyansa. No, dari sa aton, istrikto yan. Ang ginapatuman, asang monitoring team, labi na gid sang gintukod nga Interagency Task Force ang update sa COVID-19. Action Hotline. Mga detalye sa ningaton mga headlines bantayan tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod sa inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon, tub-tub kita sa nasiling ko na 9:15 karon nga aga. Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Dugay-dugay i-check naton kay kahapon do purti maningwalay ni Major Melvin Madrona after nga gin-cover siya. In fact, after mismo sang operation, sining IMEG o Special Unit nga nag-operate sa iya, pagdala sa investigation, while gin-investigate, ini siya ginkatuan sa media, nga hibaloon ang status siya, kag pamatian man ang side niya, purtitong putak niya mo, purting gahod niya. Pagkalipas ang pila kamay oras, kapon ginpasakaan sa kaso, sumundot tamimi siya. Action Hotline. Ang pinaka-latest, mapa-interview siya, pero dumay ginapangita siya. Tingin pangita, nagpuli na to sa ilog. Wise na ni Action Alvin, graba, no? Action Hotline. Action Alvin, kung nag-monitor, kadatik si ABC Major Madrona, kay daw sa imo siya kuno mapa-interview, isiling ko ato man niya si Action Alvin, graba sa ilog. Hulaton tan lang si Action Alvin nga magbalik di sa Bacolod. Action Hotline. Ang isang maayong defense, I would suggest, no, sa kay Major Madrona, kumugin butang naman ni ara naman sa insaktong avenue, sabtalan to sa korte ang kaso nga ginpasaka sa imo. Kay sigurado magluwas sa criminal case
administratively mangin liable kag may mga kuan man kaso administratibo nga ato bangon ining si Major Melvin Madrona. Hotline. Under ina siya, although nga under ang CIDG sa Office of the PNP Chief, pero diri sa aton sa Region 6 may say man na ding aton Regional Director. Tinano ini, kumo nga diri sa Bacolod City Head sa sang CIDG, tinagtahap ang mag-operate kag padangan sa reklamong complainant no dira sa BCPO dito na ngayo bulig kay Colonel kuano sa bahin sang Nopo no kay Colonel Romeo Valeros. Hotline. Tiano kapag on ang kaso batok sa iya kay may mga reklamo to siya singa pakilala nagig ko nga ako siya mo ni ginpukol pangulo ko sang pusil. Galing ka gapulok kuno ka sir portisimo kuno ka hindi ka kuno maintindihan, hindi ka kuno mapunggan mo. Tinatural lang na kay way siya guro kay balo, no? Way gid siya guro kay expect nga matabo to. Tinanong ka matuod ni nga daw gin ang gwa barasang claim na Major Madrona nga daw gindrawing kuring siya sa mga complainante. Sobra pa lamang isa ka bulan nga nagpangalagad bilang tagpamuno sang CIDG Bacolod. Hibaloon tabi Jackson John Diaz kung kumusta na siya din sa subong kay ang aton sining nga pag-insyende pagpasakas ang kaso siya ang butano na tabo. Abi ko gani gindala ni siya balik to sa bahin sang Metro Manila or sa PRO 6. Pero doare di siya kuno ditinido subong sa Bacolod City. Ara na siya Jackson John. I-check tabi siya kung kumusta subong ang amigo ni Axon Alvin. Patrol reports. Kung nagano siya subong, ahay, silang gani siyang iban, kadamo niya tuod sang kuan sa ulo niya, no? Mga ginbutangan bandage. Axon dyan, kumusta siya? Nagahuragok kagamuok ang tulog. Araw-araw nakakapon to, partitong kumod niya, subong nagtulog siya. Amuning paglaragoy Action Art sample naton diri ka mga napamangkutan sa selda mismo no sa Bacolod City Police Office Police Station number 7 sa Barangay Mansalingan sulad sang Bacolod kung sa rin abi detinado ining si Police Major Melvin Madrona matapos madakpan kahapon man sang hapon tinagdan hapon sa intrepid operation ni Patigayon sa Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon PNPI MEG sa sulod sang isa ka bulangan sa area sa Porkguan Zone Barangay Mansalingan sulod sang Bacolod. Ang natabo Action Art ining si Madonna yagin sulod gid ya sa selda no kangay abi sang regular nga preso wala sang special treatment nagtulog siya sa gabi sulod sang selda diri sang police station number 7 upo ining si JR de la Cruz amo niblang iya ang isa pito nadakpan Action Art sa entrapment operation man. Anong bakit na tulugan kuno kag ti ambal sang pamangkot diri mo kung tulog ya kay nagawragok pagkani kuno. Ay, siguro kapoy man ang isa kapoy Kapin pa ba siguro nagasakit ang mga bukol ito kundi siyempre medyo adtos sa guro kabi. Iso bang palang ba si katulog to? Posible. Pero pag-abot naton sa station number 7, ang sitwasyon ng sunod is nagwa na sa selda sa station number 7 kay ginahikotar na sang iyang kampo kining pagbayad sang piyansa abi sa korte no particularly dinadra sa may Hall of Justice kay kusaligin file ang kaso the Action Art sa actually kwan ini no available ining offense action dyan. Yes, duha ka available offenses. Ang duha ka kaso man nga gin-file batok sa iya. Ang una kaso Action Art actually nga gin-file amo ni ang ginatawag nga robbery extortion. Ang robbery extortion pag-check na ton kahapon dito sa may Hall of Justice sa may Bacolod City Prosecutor's Office ang piyansa nga ginatag sa iya is 100,000 pesos. Okay. 100,000 sinmil kun baga. Sinmil. Ang ikaduwa nga kaso actually may correction sa ikaduwa nga kaso kay ikaduwa is resisting arrest gid man sa Action Art ang gin-file okay. o galing kay ang piyansa hindi 30,000 ang piyansa gali 3,000 lang kagamay. 3,000 pesos lang.
Amo ni ang ginamba diri ni Madonna sa aton nga off-air on interview kay nag-istoryanay kami diri. Ako na mo Susunod- naka-istorya gin man kamo gali. nakasuyanay gid man kami pero Personal, wala nang interview. personal nga pag-istorya na naga eye to eye contact. Yes, personal action art. Ti kumusta ang sitwasyon niya? Do okay naman lang. Pati ang lawas siya hindi mayo magiyo. Ang kitaan ko may pilas di siya nga daw magras sa iyang abaga. Abaga. Ang bandage sa ulo ya wala na. Nakakast action art. Ti kitaon tong pilas eh. Gamay nga pilas gagmay nga mga pilas Ah, pilas sa ulo gagmay. niya. Ang nakita na posible na tahi na bala ko may pilas gid mga dako. Hindi gid na mo na nakon nga maninag black kay tik ka budlay sang hulag namon sa may sulod sang police station number 7 sang gin nakakita kami digto kay tik nagatubangay kami abi and then share man siya no sang iya diri abi pilaman ka mga sentimiento may angot diri sa pagkadakop sa iya. Yung iba niya mga allegations hindi man nato mapalayag kay wala nato nakuhaan sa recorded interview bala para Correct. proof na Okay, mo basi niya nga pwede man na allegation. yung pagkatapos ang basi ma-play mo na kung basi i-mention mo kag i-deniable sa ulihi. Ganit yan ba ko siya, hindi tanay sir mo sa gyapon ay mo bahin, kaya hindi ka man magatag sang ibong official statement or interview abi, Basi siguro may advice naman sa lawyer eh. Sa abogado, basi nga bala abogado, limitahi lang anay ang hala mo kakuan pa-interview sa media. Yes, amo nang isa ginmit lang. Ulaton lang ko nung iya naman diri nga abogado kay nakasurianay na mas lakapon, especially dito sang pag-file ako pag-inquest na abi sang kaso, no? Kaya mo to nga balik kay ina, may mga gaparanakit diri iya nga kakamot, tapos iyang giyo bihinay. Kabalo naman sa kalimag Ilonggo, Kabalo sa Mag-Ilonggo? Kabalo sa Mag-Ilonggo, ginastorya yung iba niya nga mga ang iba niya mga kilala bala ko po siguro nga nagbisita diri sa Yakina. Ginaistorya yaman no may for example pagsugoy abi baka pagkaon kay gingotom sa di nagmaaw sa nay corn beef di karon nga ga. Amo ni gid pamaaw yan napabakal to sa action art corn beef and then tiong duwa sila di kopod niya na maaw sila danay no para may makaon sila bla. Okay. Porque maguro kagutom samtang nagaulat-ulat sila nga ma-finalize na to ang pag-apiansa nila sang kapin 103,000 pesos. Okay. Galing kay ang Aso Broadcast Time ang information no ipukuno di kabot ng kwarta sa Bacolod mo. I don't know kung dinalin. At or di wala basi pag- siya pamilya eh. wala, Tagadiin ni no? siya si Kwanaw. Hindi pag-iyambal kung taga-diin sa action art. Ah. Di pamangkot man sa naton kundi gidi origin. Basta lang kuno importante makapiansa sa subong. Kaya ang matabo sinidre is after piansa i-transport ibiyahe going diretso sa Campo Crame action art. Ati paidalom na siya guro sa ginatawag si una the holding center blas ang PNP. Do Arpao, Arahaw? Police Holding and Accounting Unit. Oo, daw mo na kay ti may pending kang case mo. Gani man duwa ni kakaso galing natin nga yaman nga may base may posible administrative case nga pautubangon pero may depensahan niya naman na sa korte aksyon at tataran niya mga alegasyon batok sa iya. So automatic why na siya yan no ginkakas na siya sa CIDG Bacolod. Amo na ang matabo no automatically kay may kaso sa daan. Okay. And as far as I'm concerned kagabi ko no late at night may nakabisita diri nga from CIDG region. Okay. Wala nambal kung sino ang nagkadto diri. Kagamoto ang posible man dira nga may pilaman ka mga advisory ko mga instructions abi. Kag ang ilaman nga gipatgayon diri man nga mga further investigation may angot sa liman nga naglutad nga pagkadakop sa iya action art. Ang iban pag diri karon kung mabalikan sa naton maulo ayo mabla ka magkwanto statement. Tiga, si Action Alvin galing ang iya paborito. Action dyan. Balikan tang signal ni Action dyan, Diaz. Action Hotline. Ang aton malang diri ka kita sang development in fairness sa kay Major Madruna, may diretso man ni siya mo no nga magpiansa kag ti atuwangon dito yung sabton ang tanan nga alegasyon akusasyon batok si Action dyan. Yes, action art. Sige, po na diri ang security, man kaugot diri security measures.
Si halos man diri tanan nga mga pulis naka-on alert karon nga aga. Okay. Naka-standby diri sa Station 7. Kay ting matabo diri na once makapiyansa karon kag makapanahod order ang korte. Korte. Release Hindi na mo na siya. pwede di nga tininilaan mo pwede kay release mo gini automatically, no? Correct. Amo ni ang ilagi na preparar man ang pagbiyahe karon sang o kada pag-transport abi siya sa ganong matabo. So ni kay base information naton gani hindi na lang magbalik siguro to sa IMEG office sa may Pobla, no? Kay banir kay namin mga taga IMEG pa man diri nga nagkadto, dali kay hindi kinaton makilalaan kay nakamas sila gyapon action art. Even nga sanag na ang adlaw for security maposible nila, no? Okay. So, duwanis laguro, depende ni kung ano Ay, matabo dali kay- lang, ini si De La Cruz. Ano matabo siya niya? Kag ano naman, organic member man siya sa CIDJ? Wala man mag-identify na kung members or hindi. Pero ang isa hindi upod-upod, no? Hindi man mabalaan kung bodyguard. Basta kung nag-upod lang kini siya. Nagaupod. Kay Pero pag Madrona. dakop ni sa ila, kay nagliga doon, na-confuse bala ko kay do grabing excitement naton sa balita. Daway tagid madayday kon during the operation ano ara gabulang gid mismo to kon sila ko basi way na naman to bulang pag-abot nila bla sa during the operation. Amo man ang isa kay declare pero ginpamangkot naton ang pila naton ka makilala abi no nga nakaupod sa entrapment operation. Okay. Sa time kuno duway makuno bulang action art. Na amo gani siling ko kay ti basi kon obrata ni kahambalan si Madrona nga ato kayas bulangan. Ang question that din to gani natabo ara gid sa gwa sa sulod gid mismo sang gilirak bulangan ara mismo sa gwa lang or within the perimeter kay primero gani pagintindi kuya nga ang bulangan na mo ginigo yang amo to nagpa-entrap siya hindi gali may mga lain gali nga transaksyon amo to mga KTV bar sakson diyan. Yes, action art. Amo to yung party sa mga KTV Kaya mo na bar. gusto ko ma-establish nga dito gid no nga kay kon wala man lang bulang that time that is another thing kag questionable man kung ikaw police officer nga masugot kay mga dito tupad bulangan kamo matransaksyon abi man Amo man gani. na Ipakli na natin karon may nag-contact makita sa isa ka head sa CIDJ Okay. for possible clarification sa siniman nga natabo kong kaso abi. Anytime kung makatag sila sa statement or makatag sa feedback, at least mapasta naton kag mapaklear sa ilab lang nga bahin kung ano ang matutod nga natabo especially sa pagkandak sa entrapment operation, anong matutod nga version action na art no kay tilang taon mo do tagaman salingan ang report niya is dito gid nag-complain sa NOPO sa may Negros Occidental Provincial Office action art. sige subong duha sila no duha ang arada si De La Cruz kag ining si Madrona. Hindi galing clear kung pilaya ang kay Madrona, kay si rather si De La Cruz kung pilaya piyansa kay way mas nagatikab sa nga ba action art. Wala man sa ginapamangkot sa natong kung pilabil piyansa, wala sa gatag comment. No, si Sir Madrona lang niya ang iya lang niya gihatag ang iya man mismo sa iya man nga kaso action art amo tong iya nga gina-plastar dre o kun gin mention kay na isa ka 100,000 nga bail, isa ka 3,000 pesos nga bail, all in all 103,000 pesos. So depende na karon kun ano oras na rin makapiyansa sila no para ma-release na ining si Madrona gikan diri naman sa custodial facility sa nga police station number 7. Problema di kung dili may ngagaw sa Saud to. Di matulog naman sila Sabado Domingo Tiko Sabado kundi hasta lang sa noon time Basta na noon time action art mo ang Hall of Justice. Adios. Kung dili may ngagaw yung isa may mawal sa choice, matener siya po siyang dadre Pero kung nagahulat ka patuyas ang inog padala, si mo, siyempre matiner ka da, langan karon. Andes siguro kon makayo sa imo makahulam siya anay. Ay, sadya, gid. Ako Why galing ideya guro sa Major Madrona nga sa imo pwede siya kayo anay man bale i-refund talang ako mag-abot na tong ginpangayo ko to anay action diyan. Madisgas sa apat ko sobrang. Guys, sa monitor bla. Sige thank you gid gyari sa piya kalinya si Kernel Romeo Valeroso. Sige, aksa ito man ang pinakasituasyon diri sa may BCPO Police Station number 7 karon gid lamang
kahapon. Okay, kamuhilaman nga aga. Rekta sa Bacolod, libot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod. Action Radio. Patrol Report. Salamat ginaksyon John Diaz sa patrol. Now, may pila lang ko ang gusto i-clarify. Kiti kung ang information nga nabaton taon na bes, ang complainant nagdangop sa NUPO, no? Dira sa Negros Occidental Police Provincial Office. And no less than the provincial director, dito nag-complaint ining mga tagreklamo. Now, hindi ko pa ma-establish bong, nanuman gabulang gina time o nanong sitwasyon, and hindi man pwedeng hindi anay i-assist ang complaint against sa sining police before nga mag-request ng special unit to conduct sang entrapment mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone once again is the workaholic and NOPO director. We have Police Colonel Romeo Baleros. Colonel, magandang umaga po. Si Action Art, live po tayo ngayon sa Action Radio Bacolod, sir. Umaga sa lahat ng ating tagapakinig. Apa. Sir, salamat sa time and binalikan po namin kayo ngayong umaga kasi may mga karagdagang information na gusto naming malaman. Number one, kahapon, I don't know if it is correct, no, na nasabi ninyo kahapon na sa inyo po direkta o nag-complaint, unang nag-complaint itong mga complainant po? Opo. If can you still recall, kailan po nangyari ang unang reklamo na ipinadating po sa inyo, sir? Na-receive natin yung complaint na February 11. February 11, opo. Okay. Sinabi niya na yun nga yung about doon sa raid na nangyari sa kanilang KTV bar. Opo. At nasabi niya na yung time na yon ay yung isang manager niya ay naka-hold doon sa office ng CIDG. Opo. Dahil nga kinuha yung mga kanyang mga yung mga trabahador niya, yung mga babae, at dinala sa opisina. Tapos na-release din yung mga babae, tapos naiwan yung manager. Aha. Ngayon ay allegedly papailan siya ng kaso. Aha. Okay, humingi ng 5,000 at pammulta daw sa court. Mhm. So, nagbigay naman itong may-ari ng 5,000. Mhm. Subalit, hindi naman daw ibinayad o iminulta sa korte. Dahil hindi naman kaagad na file ng kaso. Oh, okay. So, inirelease din yung manager niya. Tapos, sabi ng nung chief ng CIDG dyan sa Bacolod City ay nagdemand na siya ng magbigay ng 10,000 weekly. Then sabi niya hindi naman malaki itong business namin at saka hindi naman kami illegal naman kami. So, pero para nagkasundo pa sila sa halagang 5,000 weekly. 5,000 weekly. Pero malaki din yun. Kasi 20,000 naman din yun. Okay. Opo. Then, yung first week, nagbigay siya ng 5,000. Okay. Pero, yung kanyang KTV bar, lagi pinupuntahan daw, sabi niya, ng mga CIDG ng Bacolod City. At umiinom pa doon ng libre, walang bayad. Walang bayad, opo. At laging pinupuntahan daw doon ng mga tauhan itong Okay. Major Madrona. So,
parang minomonitor kung talagang maraming customer o kukonti. Okay. So, sabi ko, sige lang, kausapin mo lang sila. Mhm. At ating i-establish natin ang makakuha tayo ng ebidensya. Okay. So, naman ng picture, sa loob, pag pumunta, then kuna ng video para meron tayo matibay na ebidensya. Mhm. Ituloy mo lang ang pakikipag-text pag kumana sa'yo din para meron tayong mahahawakan na ebidensya. Okay. So, pagkalipas ang ilang araw, yun nga, diretso yung contact nila ng palitan ng text message. Actually, yung mga palitan nila ng text messages, ibinabato rin sa akin. Pinaforward sa akin lahat ng pinag-uusapan nila. Opo. So, sabi ko, sige lang. Okay. At pumunta ka dito sa office at kukunan kita ng statement Mhm. pati yung tao mo Mhm. para pag subscribe natin ito sa fiscal, Mhm. magiging legal documents yung hawak namin. Opo, correct. Mhm. So, okay na. Everything is prepared. Mhm. Then, since Bacolod City Police Office, Bacolod City is not under my operational jurisdiction, Opo. I made a coordination with the IMEG. IMEG. Mhm. Yes, the Integrity Monitoring Enforcement Group. Okay. I called them and immediately they sent their operatives here. Mhm. Then, tinar-over ko sa kanila yung mga dokumento. Opo. Then, sila na ang nag-conduct ng plano about the entrapment. Aha. So, kaya umabot yung nung pagka-set nila ng abutan ng pera doon sa nasabing lugar. Mhm. Doon na siya na na huli. Yun ang kwento niya. Opo. Kasi ang gusto lang namin manaman na doon pala sa Sabungan, malapit sa Sabungan 'yon. Sir, ang nangyari hindi pala sa loob ng galyera 'yon. Bali sa compound lang o malapit lang sa compound. Sabi, malapit sa compound pero according doon sa mga arresting Opo. personnel, arresting team, galing sa loob ng Sabungan, lumabas. So may sabong nung araw na 'yon. Ang hindi ko kung may sabong ng araw na yun. Basta galing sila doon sa loob. Opo. Na hindi naman po pwede. And it is highly unethical, not to be frank and to be blunt with it, sa isang opisyal na doon ka pupunta at doon ka mag-transact. Kung sakaling ito ay legal ang ginagawa mo, hindi naman dapat na doon sa lugar na yun. May opisina po kayo. Di ba, sir? Opo. That is also an aggravating circumstance Opo. because of the directive of our good chief PNP Mhm. prohibiting PNP personnel to enter in Cockpit Arena and other gambling area. Aha. So, medyo Mhm. yung pag-violate doon sa directive ng PNP, napaka-condemn. Opo. Isa rin paglabag Mhm. sa kagustuhan at kautusan ng aming mahal Chief PNP at saka ng aming regional director. Apa. Si General Pamuspusan po, nakausap na ninyo, naki-update din po ba sa case sa inyo personally po? In-inform na ako siya, akin siyang binigyan ng report through text message. And aware naman siya doon sa nangyari na yun. Kaya lang, wala na siyang masyadong instruction na binigay. Apa. Dahil alam naman natin na ito ay isang direktiba na dapat na sundin ng bawat isang PNP. Especially sa Region 6. Aming regional director ay napaka-strict din pagdating sa mga ganitong paglabag sa rules and regulations, directives,
ng ating ng nakatataas ng mga opisyal. Apa. At masyadong disciplinaryan din ng ating regional director. Kaya Aha. alam niya na itong ginawa ng IMEG o ginawa ng NOFO sa pakikipag-ugnayan sa IMEG ay isang magandang gawain ng ating kapulisan. Sapagkat hindi natin binababayaan, hindi natin kinukonsinte yung maling gawain ng ating kapwa kabaro. Correct. Because, yun nga sinasabi ko simula pa kahapon, that the police officials are trying to cleanse within the ranks o doon po mismo, pinupulisan yung mismo hanay nila, tapos parang imahin po ng ating kapulisan ay magpapatuloy ang iyong respect po ng tao, ang tiwala ng tao. Ngayon, saan ka naman makakita ng isang opisyal mismo ng CIDG, yun ang naging subject ng entrapment operation po. Opo, ayun nga po. At ito naman ay hindi rin ito kukonsintihin ng pamunuan ng Criminal Investigation and Detection Group. Alam ko kung gaano rin ka-stricto ang direktor ng CIDG. Hindi niya ito tolerate. So hindi rin nila papayagan na masira ang imahe ng Criminal Investigation and Detection Group nang dahil lang dito sa isang sa pagkakamali ng isang tauhan nila. But let the court take its course after na na-file na yung kaso. So, pero sa PNP, mayroon pang criminal at administrative case na harapin din po itong pulis na opisyal. Opo, sa administrative, meron po. Administrative, magpapile po niyan ay ang kanilang opisina, ang CIDG. Sila po ang magpapile ng kaso dyan against their personnel. On that note, Colonel, maraming salamat po for the time at mabuhay po kayo. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Action Hotline! Ang tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office. Now, Ari, at least ang police mismo sa mga hambal gidyan, no? No less than the NOPO director ang nagahambal nga ti siling niya nano naman why niya nga ginpadalian lang pagkatapos nga sa iya mismo nagpalapit matapos nga sila mismo nagistoryahanay parte sa complaint gintuduan nga kon paano abi nga makagather sa mga evidence nagasigi-sigi pa ang contact ang mga convo o conversation between the complainant and the subject of the operation. Ti mismo ang tagpamuno sang NOPO, nakita niya ni, siling niya do hindi amo, do kasi kwawi, gid. Ti na nga ebidensya nga daan, hindi man pwede nga palagpatan ni sang NOPO director ya. Kernel kay mo, da suma pinalagpat ka lang abis ang paghimo dira sang tikang nga himuon mo. Amot to nagdangop siya sa IMEG after nga may mga nabalay o kung nahimo na subscribe nga statement and kuha na siya mo. May ara na sila ebidensya. And then amot tingin pasa sa IMEG. Kaya nga IMEG, huwag man iguros ang personal yung kaakig kay Madrona. Tiya mo na nga basta gani may di ara dulo diferensya kag may ginahimo ka nga hindi mayad. Hindi mo gid ma-perfect ini. Pero itugyan naton sa korte kumo ara naman niya sa korte ang pag-determine beyond reasonable doubt tiyambot na ano ini. Sige ba, try ta si General Pamuspusan kung magsabat siya kay pamatian tang kunis ang regional director. Ang setback balang akon malang di mo ni ang tawo nga amat-amat na balik ang kumpiyansa sa police because of the police operations against illegal drugs and other criminal activities. Tiko mo nga may nagluntad naman kaso nga mo ni kundi malain naman ang paglantaw ka tawo. Kang magsiling ka bisan diin ka man nga unit sang PNP belong o diin ka man abi
na-assign nga unit siyang PNP, kung mo PNP member ka, at the end of the day, may ara gina implikasyon Action Hotline. nga pwede makahalit ka mga guba sa imahin sang kapulisan. Action Hotline. Hindi kita gusto. Sinabi ko sa pulis ka tinguha man mo. Para nga mahatagan ni sang mayo nga direksyon kag instead to protect and to serve sang magkasuguan, ikaw yang gin subject sang operation daw hindi amo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo. Good morning mga ka-aksyon, ini naman si Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Radio Philippine Standard Time, alas 8:50 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Action Hotline. Hindi pa available ang linya subong ni Sir Dacoskos, no? Parte sa sining
nagluntad nga kuan bala no nga encounter dito sa area sa Negros Oriental, no? Gina-check ta pa ining balita, especially sa sitio Agpapataw, Barangay Binubuhan, no? Gihulngan City do. Ang Negros Oriental subong naway manuntat giyera kag krimen nga nagaluntad to, no? Ang initial nga report from the commanding officer sang 62nd Infantry Battalion nga daw may duha kuno na patay sa trupa sang rebuilding Hubon. I-check ta lang na karon kay hindi available pa ang linya ni Lieutenant Colonel Egberto Dacoscos, no, ang taga-pamuno, no, sang 62nd Infantry Battalion. Good morning lang anay, ginatamyaw ko lang may lang nga pagmonitor, no, sa kay Otoniel Cania. Attorney Cesar Bustamante Biloria Jr. Regards lang ko kay Papsi da, pare. No? May ngaga lang kay Papsi. Angelica Culingco Fuentes. Thank you, Gid, no, sa pag-monitor. Good EM, sir. Dapat siya rin bantayan mga tricycle kag tricycad. Driver kay sila na ginabayaran magpanghaboy basura sa kilid kampo sang tubo. Dapat taas multa. Taman mag-segregate mga tao. Ay tuod no, buhas naglingong pisa sinino. Ay, tita lang, tabuan talang na-check talang nagkaroon na. Kung anong kandaan naging sang city. Iban mga mensahe dugangan talang na dugay-dugaya. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa ato na pagpangalagad is Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Kay i-check ta lang siya kundi may deputization na ang LTO sa taga BCPO nga personnel, no? Pero I understand di mabulig sa traffic ini nga concern sa Bacolod. Sir, magandang umaga. Umayong aga sa imo, sir. Ito natin, sir. Sir, thank you so much for the time no karon nga adlaw. Saan tumatapos gani ang training ta sa mga member sang BCPO personnel upod sa LTO, sir? At sa pagkakaintindi ko, sir, natapos sila kahapon, 2 days man lang tong kanilang training and seminar. Then baka next week i-deploy na sila according sa regional director ng LTO po, sir. Pero ang operation po ba nila is separate, hindi sila mag-coordinate sa imo or wala sang joint effort upod sa pwersa sang TMU bitaw kag sining mga police personnel nga iga-deputize? Actually, sir, nung Thursday, nag-meeting kami sa LP, sir, together with the RD ng LTO. Okay. At nag-coordinate na sila sa amon sa bitaw. Nabakandak sila ng deputization kag deployment next week. Pero ang kanilang area of concern, yung mga national road lang po, sir. National road, meaning, taga BCPO, ang mga national road lang, amo ni ang Araneta. Ano gani ding national road nga main gid sa Bacolod, sir? Bilak-bilog ni siya? Bali, ang national road natin dito sa Bacolod, 13, no? 13 sa Bilog. Okay. Pero kukonsentrate din sila sa mga dagkogid natin ng mga dalan, especially ang Araneta, Lacson, Mansibingan, Alihis, Conferencial, Cagasan, Luan area po natin, sir. Burgos, hindi niya national road, hindi pakadtos babaw to, sir? Ang Burgos po natin, national road po yan. Kaya lang may boundary po siya. Hanggang dyan lang sila sa may regional hospital. Okay. Amo na ang boundary ng ating national road, sir. Pababaw, pasaka dito sa Granada, din ang boundary nila na, sir? Yes, sir. Sa may Granada mismo, sir. Sa Granada proper, hasta dyan sa may regional hospital, amo na, sir, ang ating national road. Road. Okay. So, with this development, are you expecting na ako nga bulig sa campaign sang bitaw kag TMU against sa mga reckless driver, sa mga nagapasaway sa dalan, mga obstruction, Colonel? Yes, sir. Dako gid ni siya na bulig tungkol sa ang may DILG circular ngayon, yung 036 sa 2020. Okay. Na mandate sa amon na magbuligay din kami ng lahat ng agency ng government like ng PNP at saka ng Highway Patrol Group. So subong makabulig din sila sa amon tungkol sa balang yun naman ang ating Bacolod Traffic Authority sa alas 8 lang sila sa gabi.
So with this deputization, sir, basta sa gabi, meron tayong manakop dyan sa mga national road po natin, sir. So, bali ini sila ang setup nila, assigned di sila in different o sa 10 different police stations ang mga deputized. Ay, yes, sir. No, deputy sila, ginkuha sila sa mga different police stations. Pero kung merong operation, ang LTO, kuhaon din sila tanan as a team po sila na manakop po, sir. So, bali, upod gid sila sa team kung may maganda ka enforcement unit. Yes, sir. Kung magkandak po ng enforcement, ipatawag lang po sila kag makandak po sila ng operation, sir. By the way, para at least sa benepisyo sa mga listeners, ining 13 gani nga mga main roads o kung national roads sa Bacolod, ano ni siya, sir man? Bali, ito, no, yung mga nabanggit ko, dugang patong Hernais natin, Villa Aquino, yan po sa May Banago, yan po, bali compose po yan ng mga 13 na national road. Okay. Ang ating pong Mansilingan Road, pakadto sa may boundary ng Murcia. Araneta. Yan po yung ating mga, yung Araneta, San Juan, ang Circumferential, Bata Road, yan po ang mga national road po natin. So, ining may mga ruta sa sining mga national road, what will happen? No, especially, Halindras, Banga, Core, going to Lopez East, what will happen siya, sir? Yes, sir. Bali, yung sinasabi mo po yan, tatlo po yan ang areas natin na may mga area like yung Mansilingan, yung banda sa may Lopez East, ang ating country homes. So ngayon, napag-usapan nga po namin na yan po, may mga ordinansa, pero balan mo, sir, of course, ang ating national law, hindi po natin yan, hindi po yan pwedeng ma-prevail ng ating city ordinance. So, ang sundungid natin, national law. Ang national road po, ang ating po national law, sir. I see. No, although, there are some consideration. Amo ni gani guro man ang purpose, kaya hindi bala nagambal ang DILG ang mandate nila. I-check nyo na, i-review nyo ang mga city ordinances ninyo dira sa local. Tama po yan, sir, kasi sa ating memorandum circular naman na 021-1919, medyo nagka-conflict ngayon. Ang nakalagay kasi doon, kailangan ma-harmonize ang city ordinance, ang layin ng city ordinance kaya ng national law. Okay. So ngayon, siguro yun po nga ang unang, of course, na paayusin ng local government para maayos po at wala po maging problema po siya. Sir, maki-update lang kami Diri sa Action Radio. Kumusta na after the implementation, pagbantay ta tricycle, regulation, mga e-trike nga naglalabay sa mga major streets, kumusta? Anong latest sa mga pila na, sir, ang mga driver, kag pila na ka mga tricycle ang karon ara sa office na tunda? Yes, sir. Since noong February 19, na ma-receive namin yung order, informing us, binibigyan kami ng 75 days to clear the road at saka yung ating mga appliances sa national road. So as of yesterday, sir, meron po tayong 139. 139. Tricycle kag e-bike na nadakpan po natin. Meron din po tayong mga stalled vehicle. Okay. Yung mga salakyan na naiwan sa dalan at meron din po tayong mga illegally parked na nadakpan sa dalan. So, all in all, sir, bali sa Subong, continuous din po ang aming operation. In fact, this ngayon Saturday, magkakanda kami ng mga operation sa mga national road tungkol sa kabugit ang mandate sa atin ng DILG na kailangan din ang ating national road, wala na lagig makaagi ng mga tricycle at e-bike po, sir. Pero ining nagdakpan ninyo, na-confiscate ang mga lisensya nila sa mga driver. Kag nano, sir, ining 139 sa lakyan mismo ara sa BCPO compound? Bali, ganito po, sir, pag ang e-bike po nadakpan namin, hindi na po namin siya nire-release. Kasi since po last year, July 15, may order na po ang ating LTO na kailangan ang ating pong motorized vehicle, ang e-bike, consider siya as motorized vehicle. Okay. So, kailangan may ORCR na po siya. Pero kung ibabase lang po natin sa ating ordinansa, tricycle, 100 kag 200 lang po naman ay babayad nila. Oy, sus. Ngayon po, ang atin naman, so, ang ating pong
dahilan kung i-dakpo at import natin sila kung wala po silang makipakita ng mga dokumento po sa atin. Mga tricycle naman po, kung may kompleto naman po ang kanilang dokumento, i-issue lang natin sila ng ticket at the same time, kung hindi naman po kompleto ka ng dokumento, kag wala silang mga maipakita ng mga papeles, ako man, sir, gina-impound din po natin sila. Sige. So, it depends sa paano kung ano ang pag-determine siguro sa mga operatives na to na sa mga violation nila. On that note, sir, maraming salamat unless na meron po kayong ipaabot na mensahe sa mga taga Bacolod City on your ongoing operation po against obstruction doon sa daan at sa mga violators natin, mga airing drivers po. Yes, yes, sa liwan sir ako, panawagan kami sa mga tricycle at mga e-bike natin ng mga driver. Hindi na din sila mag-agi sa national road kasi subong sir, intensive po ang ating panakop sa ila. So, pinapayagan naman po natin sila na pwede lang po mag-cross sa national road. Pero hindi po sila pwede mag-traverse. Ibig sabihin, hindi sila pwede mag-agi. Tungkol sa takpundig nila, namin sila, especially ang mga e-bike natin. Okay. Pag ang e-bike po natin, sa mga tagpalamatin natin ng mga driver, pag nadakpan po namin yan, hindi na po namin yan i-release sa inyo. Tungkol sa may order pa yan, last year pa, na-consider ka mo as motorized vehicle. So, ang permit na hinahawakan nyo, within the barangay lang sila. So, kung mag-agi sila at magawa sa national road, kung piskan din namin sila, kung pangitaan namin sila dokumento na sigurado naman na wala sila may pakita, may pagbilyan. Kaya sa liwat, itong ginaobra natin, ito may mandate sa amon at kami man yung enforcement man lang, kami man lang implementor at i-implement po namin yan. Kaya kung pwede po sana, natin na lang po sila magawa sa national road para wala po maging problema siya. Yes, sir. Ang hambal nga ni Idris ang kilala ko, maninoy ko mano sila nga, lakson ni Munuha si Sir Rasibutsi, damo, pas mong galalabay ganyo, basi malabayan sang timbra, sir? Yes, sir, yun nga po, sir. No, ang ginahimo nga nila ng mga driver natin, kita man lang, sir, ang ginabantayan. Pero pag nag-shelpuan ginami sila, sir, pag nakuha ginami sila, sigurado ko hindi na nila makuha ang mga motor nila, sir. Sige. On that note, sir, maraming salamat. Good morning po. Salamat po, Action Art, may nga dyan. Action Hotline. Last 9:03 na. Good morning dira kay Benji Bernardes. Nga good morning ka-Action Art. Paglit lang da gali sa pamilya Bernardes. Labi na gid sa asawa ko nga si Maria Elena Bernardes kag sila ni Mama Juliana kag ni Nanay Rosemary from Vessel, Incio Maro. Bisan sa tunga rawod gapamati gid ko Action Radio. Okay, halong dira Benji Bernardes. Kag Eileen Balinario. Good morning man. Ang private ya tricycle. Private tricycle. Kung hindi man na sila pwede, unless kung ang imong private tricycle, according sa interview tayo sa LTO nagligad, pwede nila magamit sa mga negosyante. Abi, ginahako tubig daw kung ano. Pero may aragid sang permit man o business permit na ginagamit mo yung imo private nga tricycle pero hindi ka gyapon dapat mag-traverse sa national road. Okay? Nonoy Tahunes, BG Locsin, paring Chupoy magbanwa dira sa may Macau, China. Good morning. Jesse Ilomba nagamonitor sa aton Facebook Live. Inday Jocelyn Itabag, good morning. Harapan si Toto Eduardo Espiliogo Jr., John Liardo, Yvonne Itabag Antaran, Bachelor Sha Puhas, Rosalyn Grate Peruelo. Good morning. Thank you. Si Sir Telis Foro Pajarillo, na isa sa mga DepEd teaching force ang kandunindra. No, I don't know kung din ng exact location kung lugar nga assigned sa si Sir Pajarillo. Hotline. Sir Armando Cabiles, sir din kara ka sa Sagwa Orarix, Pilipinas, subong. MDRRMO, Pontevedra Negros Occidental. Nagamonitor man, Joy Archibal Landero, Rose Bakong, J.A. Andungas, Sinang Jean Pabilio, morning sa imo ng Araman si GVL Ontayaw, Yakahuluya, ang pulis na. Good day, Action Art, watching live, siling ni Nelda Siguan, Ken Alonsagay, Gracia or Gracie de la Paz Katipunan. Flora May Bakuli. Good morning man sa imo. Alma Ferrer o pakaisa ko gamonitor. Araban si City Administrator, former Councilor M. Ang. Good morning, Madam.
Harapan ka monitor si Edwin Imbang, classmate, kag pari Frankie Alojado. Marlon Caniete, thank you gida. GMA. Edwin Imbang, no, classmate ka monitor. GVL Ontayaw, Jerry Quinco. Oh, kumusta ka na? Morning man kay paring Butch Gasper Jr. Morning dra, may nga pag-monitor. Mark Imarcas, morning sa imo. Halong permi. Former Councilor Alex Paglumutan, Maninoy, good morning. Haraman Renz Iljar or Iyar Amirante, ay Tabuhara. No, dira sa mga Tabuhara family kay Puloy, kag sa mga kabataan dira. No, kay Chidulpo, gali Tabuhara, dira sa Gilungan, Kawayan. Kay Maninoy Henry Boy Gregas, kag Maninay Alma, good morning. Neymar Fernandez Estrella, Eduardo Florendo, haraman si Jo Marie Estupa Sr. Bro, may ngaga. Thank you for listening. Butch Chidaday Carbolico. Harapan si Otoniel Kanya, Rael, Engineer Noel Olia, Bowie Julingo, kag Madam Oyin Colmenares. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Wasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. May lang pagmonitor sa kay Talaco Kahilig Gonzales. Niya thank you and hello everyone watching from Cabancalan City ara sa Facebook Live. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Niya regards lang sa kids Grace Lynn Gia kag Lyra. Paring Basti Girhin, paring Tuto Mayang Kirubin, Kirubin Tuto Mayang. Good morning dara sa mga taga Talubangi kay Juem da.
kay paring Richie Bravo. Kumusta na kamo? Action Hotline. Uy, bago lang kami gali, kuanay kontakanay mo kami sa classmate ko sing una, no? Si paring Nilo Libuon, tagay Mamaylan, and then nakapangasawa sa Minalbagan, classmate ko sing during college days, ano? Salamat gid paring Nilo. Member sa Gilisang Philippine Army nga gindala to sa Marawi City. Action Hotline. Yan ako siling ko pa rin. Ano ningi mo picture sa Facebook nga tukidugay kami makita, mga 20 years na. So, siling ko na ning picture mo iya, nga nakasuksok kayo ng form sa army, di army na ko classmate. Action Hotline. Ito sa na-assign gali sa Marawi City, halong dira classmate ha, halong gid permi. Action Hotline. Ang aton lang gina-remind sa inyo, kaya way naging kutsempo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo ni siya ang perfect combination para sa mayong kondisyon sa ikayang lawas naton, mapasiguro nga immune system kag resistensya mabakod. Tandaan ta, kay puno sang phytochemicals, kompleto sa vitamins and minerals, na vitamin A to zinc. Amo na siya ang complete nga mahatag sa lawas mo. Ti parison mo na sila kombinasyon ang maayo gid makabulig sa imo. Sa mga mahilig magkapiti, may product man ng Dr. Alfred. Sa maning Dr. Alfred's Green Coffee, damo variant nga pilian. And I would like to introduce sa inyo, may bag-o nga Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen. Tilawin nyo, no kainid makabuligid, damo benepisyo ka, while nga nagakapi ka, may ara pa health benefits sa lawas mo. Action Hotline. Ang quality products ang Dr. Alfred's, no? Basta Dr. Alfred's products siya masaligan ini. Tandaan na, ang mga produkto ta available na sa mga groceries, stores, sa mga department store, sa mga butika, pwede nyo mabakal. Action Hotline. With action, Henry Espulgar sa technical side, backup ta karon nga aga sa aksyon Dorel Cabato ka aksyon, Elry Dotillas. Ako naman aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon